nau pasahaton pasu-pasu pardonga saripeo tuan nami do warmain nami anggia matutu margiti pasu-pasu nang sinalun ngasida ojak bagi tomato ni ruatan dari ngasida asaga bi rumah tangga ringan nah asia mah ruatan dari ngasida tomato mata tan mungui manang dia rupan di bata syam soni manang dia muna pendeta buat seluruhna parhalaru di nami anggia matutu margiti tang yang nami lam di pardu Tuhan tamanamuna ibadisu itu antamanamuna Allahumma nubudu abi salutna dua suni huriyata somoni mahmuda tumirohan nabi Tuhamuna salutna berhalal di huriyan nabi somsoni mahmuda bersama kami amat taraja doa tidak tasori pada raja doa tubuh raja di pamurun nabi raja doa sauta lumboy manuliyamuna raja di bulan nabi siap kami suhut marga tak pungulun mau lihat bulan mau pasangan kami Tuhamuna raja inang sori pada ima di hadiun di rohamuna narak mengudul kita ibadah sejoroon nama jaro pasu-pasu pada besari peon anak nabi dohot permain nabi sejoro di ruang tahun salutna bukan uli naringgan nabi nahimuna dan terbaru tsunami Tuhan tanya pertama nama masuk-masuk kita salutna jala saya Tuhan tama jaro puna baru sini beribadah ulut si dumulak kita nonsen bagas sejoroon rab udul mahita tu ingaran naum hubara di kami ima di wisma rata jalan medan lawan lahoma anidah nalas don aksi video hut mencalo don magaran adat nahu partu gulauni sok jala umma bukon nami resmi tuhamuna salutna amat taraja do ina tasori pada nahu parsama kami terluboi malam dihamuna parhaladu duhuya nami asal udul mahita tu ingaran naum hubara di kami asal disyala roromuna amang raja do ina sori pada mau lihat igudang ma humasa kami Tuhamuna soni ma huwasi kami yang suhuton paranak marga tak bulu shalom